Aya, tumingin ka. Aya, maganda ka raw, sabi ni Jarin. Joke lang. Oh, hindi. Parang kuya, not me, kuya. Parang kuya. Oh no, run me! Run me! Run me! Ayun na! Nakadila. Nakadila. You're Tayame. You know si Jarin, so nakikipagtakbuhan. Kagagalit pa yan, ha? Oh. Ayun, no? Pamangkin ni Commander, oh. Oh! Jarin. Ayun na, oh. Oh. Aya! Aya! Tayain mo si Jarin! Unang araw pa. Yun, oh. Jarin, so kunyari pa, oh. Gandang-ganda naman siya, oh. Oh, yun! Nako po, kinikilig ako. Oh. Ikaw kasi, eh. Ikaw kasi. Parang John at Carla lang, eh.